Bus ta e ta bayendo bon. Nos ta dia 10 di januari, si mi no ta erá, nos ta haya ta e ultimo deadline pa nos por duna nos comentario pa loke ta trata e rapport cu worde traha di PWC. Y pa fin di januari esaki lo mester ta finalisa y nos tin un idea na e ora einan e direccion cu mester bay cu Arubus. Mi mester bisa cu e ta un situacion financiero tambe dificil. Na comienzo bo ta corda cu e ministerio a worde referi na un pretpakket, pero tin trabounan duro cu mester worde haci y tareanan y decisionnan cu mester worde tuma, y mi ta kere cu transporte publico, pa loke ta trata e tarea di Arubus, nos mester bay wak con pa garantisa esaki. Y boso mes a tuma nota cu durante fin di yegando fin di aña e trahadonan tawata pidi pa algun, con bisa, algun compensacion cu nan ta kere, nan ta den nan tin derecho riba dje, pero e situacion financiero di e compania pa tuma e decisionnan den momentonan aki no ta e momento oportuno pa haci esakinan. Dus e situacion di e compania ta un situacion dificil y mi a bisa den parlamento y mi ta bisa esaki un biaha mas cu mi ta kere cu a bira e momento tambe pa bay separa Aru Parking y Arutram for di Arubus, mirando cu esakinan no ta contribui tampoco positivamente na e situacion financiero. Y mi ta kere cu Aru Parking, si una bes e worde introduci back y den forma optimal, e mes lo mester paga pa su gastonan di operacion. Pero, minister, duna mi un idea. Awor cu Aru Parking no ta cobrando. Correcto. Kiermen henter personal di Aru Parking y Aru Tram cu ta parcialmente paralisa tambe, ta riba payroll di Arubus? Correcto. Cinco no ta haciendo mucho. Dus esey tambe, Patrick, mi ke splica, meneer, wak Arutram e ta poni bou di Arubus, pero e no ta genera ningun entrada. No. Dus e no ta un atributo tampoco na transporte publico. Pero segun mi nan tabata e placa di APA, toch? Si, na januari 2019 e na CPF, Cruise Passenger Fee, e contrato a finalisa y nunca a renoba esaki. Awor cu tin conversacion andando pa wak con por reintroduci esaki y no solamente cu APA, pero cu full cadena di sector turistico, mirando cu e tram ta un atraccion turistico el a bira. Turistanan ta hasi uso di ora nan bin, nan ta un puntra p'e tram y awor cu nan tambe esey ta e direccion cu nos kier bay pa wak for di sector turistico, con nos por yega na fondo fondo pa opera e tram den su forma debido. Y mi a tuma nota di interview tambe cu señor Tieleman a hasi, el a crea su business operation e modelo dependiendo di e tram y dentro di poco lo bini conhuntamente cu e Ministerio di Economia, mi colega minister Geoffrey Wever, nos ta trahando pa atende cu e peticion di e comerciantenan cu nan business model ta basa riba Arutram. Y Aru Parking awor, el a keda un question Otro mark. Siman mi tin un reunion cu raad y gerencia di Arubus cu presentacion final pa asina cu nos finalisa con ta bay restart esaki. Una bes esaki ta cla, nos lo comparti informacion cu comunidad tambe. Si ta pa Ursula Arends, bo ta habri'e bek of bo ta cer'e? Ami ta kere cu mirando cu inversion nan awor asina, dus ami no ta voorstander di kapitaalvernietiging, pasobra ta pueblo ta paga p'esaki y si awor introduci den forma debido, mi ta kere e peticion di comerciante di sector priva y comercio di centro di ciudad pa trece orden back den centro di ciudad. Tin rapport di cu nos a haci hunto cu Universidad di Aruba a señala cu tin mas di 90 mil vehiculo riba Aruba y den centro di ciudad nos tin alrededor di 1650 parkeerplaats. Dus tambe tin inversion den parkeergarage nan cu lo tuma lugar, pero tur esaki nan ta bo mester trece orden y crea, garantisa mobilidad, accesibilidad y parkeo den centro di ciudad, si nos kier mira comercio desaroya den direccion cu e gabinete aki kier bay. Dus, pa mi, ami ta kere cu Aru Parking mester introduci.